dalam, jadi bau begini. Lu kagak usah tenaga dalam deh. Kecepirit. Cabut dulu ya. Permisi. Sa. Ya, gimana dong? Masa kita main berdua doang kagak seru dah nih. Kagak ada yang lompat dong, men. Ayo aja, Pak, yang lompat. Ayo bisa, Pak. Waduh. Nining mau main sama kita-kita. Boro-boro Nining bisa ngelompatin karet di kepala Empo ya. Nining udah ngelompatin sepinggang Empo aja nih, Nining udah bagus. Kagak apa-apa, Nining ikutan. Man, dia bisa jadi anak bawang. Anak bawang? Apa tuh, Po? Emang bawang bisa ngelahirin anak? Anak bawang itu artinya apa ya? Susah ngejelasinnya nih. Anak bawang entu, Nining tetap ikutan main sama kita-kita. Tapi cuma pura-pura doang, kagak bener-bener main. Oh, jadi gitu ya? Nining cuma dianggap main doang, dicuekin. Ini kagak mau jadi anak bawang. Habis Nining maunya jadi anak apa? Anak timun, anak tomat, anak cabe, cabe. Kagak mau jadi anak-anak siapa-siapa. Ya udahlah, kagak usah dibahas ya. Udah Nining sekarang Pok tes, ayo. Ayo, bisa. Nah, Nining pasti bisa nih senukul dong gantel. Pan, Pok, bisa pan, Pok? Ada yang salah? Ayo loncat lagi. Ah, Nining kagak mau sedengkul mulu, pengen sekepala. Nining, Nining masih kecil. Lagian Nining kan cuma anak bawang. Nining pengen sekepala yang kayak Pok Esa tadi. Nih, kalau Nining mau lompat sekepala, boleh. Tapi Nining mainnya sama teman seturun Nining aja ya. Ntar Nining keserimpet lagi. Teman-teman Nining mah lagi pada semua. Ah, ya udah kalau teman-teman Nining ngeles, Nining tungguin aja. Sada. Yuk kita main tempat lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu Peggy. Apa kabar sini? Sehat ya? Baik. Babe lo mana? Bilang sama Babe ada tamu penting gitu ya. Bentar ya. Be, ada apa Peggy tuh, Be? Tamu penting. Pik, udah lama kagak sini. Iya, semenjak ayah ikutnya ayah bisnis, ayah jadi sibuk jadi wanita karir. Wanita karir? Mana ada wanita karir masih TK? Jawab. Ya, ayah anak TK pertama yang jadi wanita karir. Makanya dari kecil belajar bisnis biar bisa kayak temen lo nih ya. Mana sih babenya lama amat? Tahu nih. Nah, loh. Pok. Ya Allah, Pok. Kesian. Kenapa? Dipukulin sama suami. Pok, sekarang kita harus melawan kekerasan dalam rumah tangga. Udah ada undang-undangnya. Jangan mau diem aja. Lapor aja ke polisi. Aduh, buruan, Pok. Iya, Pok, Peggy ngomong Ayo anterin. Aduh, Bu Peggy ngomong apaan sih? Entuh nangis-nangis begitu kenapa? Ayah ini habis lepas bawang. Matanya kepedesan. Lepas bawang. Bukan digebukin sama suami. Kirain kenapa? Ngupas apaan? Bawang. Bawang. Nah, pucuk dicintai ulang tibe. Aye kemarin mau ngomongin bisnis. Bisnisnya soal bawang. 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 Kali ada, lagi meriang. Yuk masuk yuk. Ah, pada main ya, ada urusan penting. Bawang. Ini amat bawang. Buruan dong, kok kagak sabar ya. Ubi, ubinya ada 4. Boleh minta atuh, Pak? Kagak boleh, masih berdaun atuh. Tak ubi, ubinya sekal-sekal. Boleh minta atunya? Kagak boleh, masih sekal. Tak ubi, ubinya gede-gede. Boleh minta atuh, Tante. Panggil tante, ambil aku. Ah, bagus kita cabut. adalah jadi wanita karir. Waduh. Kemana-mana, Aye udah ikut nyak bisnis. Wow. Bener tuh, Pak. Udah nyari duit sendiri bisa. Jadi jangan nganggap kecil anak kecil dong. Wah, iya. Lu ngomongnya tua banget sih. Lu kelamaan dalam perut ya? Orang lain 9 tahun, 9 bulan. Salah lu nih, 9 bulan. Tadi 9 tahun ini ya. Tuh, udah ikut main sini sini. Males ah. Masa kita main sama anak piye? Tadi anak bawang, sekarang anak peyek. Kita anak apa tuh? Anak apa? Locok. Tunggu, tunggu, tunggu. Mendingan kita main petak umpet aja. Jadi Wiwit sama Nining bisa ikutan. Oke, asal kita nggak dijadiin anak bawang, anak piyik, apalagi kuntil anak. No way. Kalau setuju, kalian harus tanda tangan di atas kertas bermaterai. Ini petak umpet, bukan jual beli tanah. Banget cuy. Kalau nggak pada mau tanda tangan, kita nggak ikut main. Sini, sini. Lo jangan ngasih syarat macem-macem. Masih untung kita diajak main. Yuk kita main petak umpet sekarang yuk. Udah kita lebih banyak. Ada apaan nih? Nyari Nining sama Wiwi pada hilang. Bang Dadang, ngapain sih sampai ke pojok-pojok begitu? Ya nyari Nining sama Wiwit lah. Kronologinya kan mereka habis main tak umpet nih di sini. Terus? Siapa tahu aja mereka masih ngumpet di sini. Ye, emang anak kayak kecoa ngumpet di bawah sayuran. Ayo nggak dengar suara nih. Suara-suara dari kaleng kerupuk nih. Gue hebat deh. Os, gelasnya, Bang. Aduh, copot deh nih jeruk. Udah dimatiin. Apaan sih, Bang? Iya. Apa? Apa? Mas mereka diumpetin makhluk halus. Bilang-bilang, sampein ya, tanyain di mana mereka nyumpetin tuh anak-anak. Ya, gue mau nanya. Ntar. Kayaknya nih bakwan ngomong nih. Oh, saya tahu. Katanya bakwan, kaleng kerupuk itu bohong. Coba ini juga mau ngomong nih. Maksud lo apa nih? Lu ngelirik gue ya? Lu pada nggak percaya gue bisa ngerti bahasa kerupuk? Salut gua sama lo, hebat. Lo bisa bahasa kerupuk ya. Nabi Sulaiman ae cuma bisa bahasa binatang. Lah lu bisa bahasa kerupuk. Emangnya ada apa les bahasa kerupuk? Bang, namanya juga dukun, bener kali dia bisa bahasa kerupuk. Oma, ae juga bisa bahasa bakwan. Nih, Gimana lo semua juga pada bisa, ambilin atu-atu. Tahunya aja dah. Tuh, Bu Peggy juga ambil. Terus diapain? Nih, Yang ini nih. lo semua konsentrasi, lo dengerin tuh apa kata bakwan. Iya. Katanya dia nanya, lagi di mana? Wah, udah deh, dimakan aja. Lu nggak percaya sama gue? Lah emang gua kagak percaya sama lu. Gua kan cuma percaya sama Tuhan. Ntar gua sirik lagi percaya sama dukun. Iya bener. Dari tadinya juga ayah udah bilang mau lapor ame polisi, bukan ame dukun. Kenapa jadi begini sih Bang Dadang, Bang Dadangan ah? Udah, sekarang gini aja deh. Kita lapor polisi sekalian nih, dukun palsu juga kita laporin. Ya. Wah, gitu dong sob. Niatnya gue kan baik sob. Ada, keinjek. Sorry Mbak Mila ya. Mau ngebantuin lu semua nyari Nining sama Wiwit sob. Kok malah mau dipanggil polisi sih sob? Sap sop. Lo kira gue sop buntut? Dengan Mbak Mila bawa nih Dakocan ke rumah biar nggak ada keributan di warung saya. Nanti warung saya masuk ke teman. Saudara-saudara, Mimi, Mimi nggak mau Wiwi ketemu. Ya Allah, Wiwi. Aduh, Wiwi, kemana kamarnya Nining, Ma. Nining. Tapi tadi kok Ay cariin di kamar Nining kagak ada eh. Habisnya kita ngumpet di itu di bawah kolong tempat tidur. Di bawah kolong tempat tidur. Ning, cerita dulu kenapa kok bisa masuk ke situ? Ih, ngapain lo tidur di bawah kolong tempat tidur? Habisnya kita sebel diajakin main tak umpet tapi dianggap itu Apa? anak bawang. Ya udah, kita ngumpet di bawah kolong aja ya. Terus tiduran. Oh, dicariin udah ya. Kita pulang aja ya. Nanti di rumah mami beliin es krim yang banyak. Ini kan udah mau maghrib. Iya, bukan lu. Nanti kalau kelamaan di sini dibawa ame makhluk halus. Apa soal tebak sob? Sama.